Apni khan kiman jun etu video di sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Kiman jun pra moi laga channel di etia tak apni khan pra support kuri kena ahi ase, apni khan sob ke Isor laga morom asis ekta kuri dibi koi kena ami etu prarthana kuri di ase, apni khan ke bi etu janai di ase. Ami aji toh jaga ekta te jai kena ase, etu kon bi etu program lobole aha nai, etu pra moi etu age te moi ghor te buhi kena bi video banabo napare, bacha khan chuti hoise koile toh etu chuti hua laga awaz pra video banabo napare. Poila koa nishina ami laga ghor toh kiba te ase, niche te bi rasta ase, upor te bi rasta ase, etu majo te ami thaka karne etu awaz pra gari laga aro ki ki laga awaz pra ghor bi bhal nohoi. Etu karne video banabole bi mon di bhabna kuri Isor pra kotha kuri thaka time te etu banabole jaga napai, enika chance napai, enika jai. Aro olop piche te banabo enika thaka time te kam ekta ahibo, ekta program ahibo, enika hoi jai. Etu karne moi aji bi video ekta banabo. Etu week toh ami khan sob pra jani ase, Passion Week ase. Etu karne Isor toh ami khan nimite bishi dukh kura etu hapta ekta ase. Etu karne sob jaga te etu Passion Week toh loi thakibo. Aro apni khan pra bi nijor laga pap toh sikar kuri kena prarthana kuri thakibo koi kena ami akha ase. Ami bi alag time pra ami khan kitab ekta, history book khan nohoile any quotation booklet khan ketia puri kena jabo, etu time te first page te khushi pa laga log kuri, aro second page te dukh pa laga log kuri, aro etu laga next te purile toh enika page page te etu chapter alag alag te lesson alag alag thaka nishina, kunba laga page te toh bishi kandibole mon hua laga page ekta log kuri. Etu nishina ami khan laga life te bi whole year enika ja time te ketiaba toh khushi pa laga program te attend kuribole olai, aro kunba ketiaba toh khushi pa enika khilia laga jaga te ami khan attend kuribo pare, aro kunba time te toh ami khan mura kanda etu funeral program etu loa laga jaga te ami khan thakibole enika hoi jai. Etu pra ami khan sob laga life te ek din alag ekta situation ekta ahibo, ekta ahibo, enika aha laga time nishina Jesus Christ etu bi ami khan laga prithibi te ahi kena ami khan laga papi manu khan logote heaven laga kingdom kinika thaki ase, aro tate thakibole manu khan toh kinika thakibo lage, aro tate jabole toh kinika rasta ase, kinika bisas kurile bhal hobo koi kena tai eman chutu hoi kena tai namrota kuri kena ama khan bachabo karne enika etu prithibi te tai ahise. Ahi kena ja time te ami etu kenti kurile toh 2000 Jesus Christ aha piche te etu jania toh ami khan tai muri kena jia hua etu din pra ami khan puri kena thikile toh any scholarship khan pra koa toh Bible study kura etu khan pra koa toh 1999 enika years hoise Jesus Christ etu jia hua piche te enika hoi kena ja laga time ekta ase. Etu time te ami bi Isor laga khisa kobole aro Isor logote bisas kuri kena mon di bikhai kena prarthana kura ama ekta hobole Isor pra moi laga chutu life ekta bi tai laga kam nimite moi ke enika etu field ekta dia time te ami bi Isor logote bishi thanks di ase. Sabi etu prithibi te sa time te manu kenti kuribole bi napare. Country te thaka toh saribi, ama khan state bhitor te jati kiman ase, aro etu jati majo te bosti kiman ase, etu khan bosti pra bi manu kenti kuribo napare, aro enika jana baji kuribo napare. Ketiaba ami khan bacha khan ke sa time te apni kun manu ase enika hudia time te ami toh Phom ase, nohoile etu bosti hudia time te nijor laga bosti thaki, aro colony hudia time te nijor laga morung khan thaki. Etu pra ami khan laga life te etu hoi, ami khan eki bosti ase, eki khandan ase, hoile bi najane toh enika koa time te, oi, bosti toh bishi dangor ase, nohoile colony toh enika hoise, alag alag jaga te ami khan bohi ase, etu karne hobo koi kena ami khan laga manu bi ami khan kenti kuribole napara laga ekta jaga te ami khan thaki ase. Hoile bi etu majo te enika sa time te bisas kuria, baptist kuria manu khan, nohoile Isor laga manu khan ase koile bi, Kunuba toh eni lightly biswas kura manu khan ase, aro kunuba toh Isor logote ekdam jor pra dhuri kena ki kam hoile bi Isor nimite aro ki ase etu sob toh Isor nimite di dibo koi kena enika thaka khan ase. Moi etia aha time te bi kunuba bura ekta pra, etu gaonbura ekta pra etu prayer home kuribole mati jaga dangor ekta dise, aro tate etu prayer home banabole karne first toh pani ulabo koi kena etu pani khan enika tania dikhi kena ami Isor logote bishi thanks dise. Enika manu khan laga dhon bati thaka etu bi sob toh nijor laga toh Isor ke he di dibo koi kena nijor takat thaka time te, nijor laga gyan thik thak thaka time te enika Isor nimite dhon bati aro mati jaman enika Isor nimite, Isor laga manu nimite, Isor laga kam nimite enika dia etu khan dikhi kena, aya, etu khan toh Isor logote bishi mon di kena aro tai laga morom toh bhal pra jania manu khan ase de koi kena moi etu jaga te bi sai kena ami mon bhitor pra prarthana kuri kena enika ahise. Etu nishina ami khan laga life te aro etu moi nishina apni nishina thaka manu hi aro khuri te worship kura aro etu pathor te worship kura khan, sun te worship kura khan, aro moon te worship kura khan, pani te worship kura khan, aro Saitan ke worship kura khan, leadership bhal khan logote worship kura khan, enika manu alag alag enika ase. Aro etu majo te ami khan Christian manu olop bi ase. Etu Christian manu khan pra Isor logote hodai prarthana kuria aro hodai mon te chui kena na, mon te bikhai kena, mon te jal hoi kena, bikha laga passion week toh etu ami khan nimite, etu group ekta nimite toh etu din, etu week toh bishi important week ekta ase. Ami khan laga Jesus Christ, tai logote ami khan worship kuria. Aro tai ke ami khan pra ki lagi ase etu mangi. Aro ami khan hath te ki thaki ase etu Isor nimite ami khan di. Enika biswas kuria laga Isor logote ami khan pra biswas kuri kena thaki ase. Etu pra ami khan laga life toh kiman bi kopal bhal ase. Aro kiman bi lucky ase moi etu Jesus Christ logote worship kuribole toh kiman bi lucky ase moi toh koi kena na. Moi napungcha ki ase, moi ki napucha ase, ki napungcha ase, etu moi bhabna kurile aro bi bishi ase moi napungcha, moi sapa nohoa, moi enika Isor osor te papi kam kura, aro bhabna kurile moi bhal kam kura ek eni count kurise koile toh olop bi ase, nohoile bishi nukura bishi ase. Aro life toh etia toh 12 baji par hua nishina ami laga life nimite enika moi taratari enika bhabna kuri hoile bi life upor te Isor ase. Aro salvation ama khan faith kuribole toh ama khan laga kam ase. Aro biswas kuribole ama khan laga kam ase. Aro tate modot kuribole toh Jesus Christ ase. Aro Jesus Christ laga witness kura khan ami khan ke support kuribole toh etu khan ase. Prarthana kura, prayer home kisam kisam khuli kena thaka etu khan ase. Etu karne ami khan life te etu Jesus Christ logote worship kuribole aro etu week te nijor laga kam sob chari kena Bible puri kena, Bible te sai kena, tai ama khan nimite dukh kura, ama khan nimite tai laga life toh jaga jaga te enika eko pap kam nokura manu hoile bi tai enika dukh pa thiki kena ami suku pani ulai. Etu ketia gospel te, etu New Testament te Jesus Christ dukh kuria, etu Matthew, Mark, Luke, John, etu khan te ami khan Jesus Christ dukh kura, takhan idea alag alag pra enika likhi kena dikhi ase. Kunuba pra toh Isor dukh kura toh sob likhi kena ase. Kunuba toh eni point point khan hali kena ase. Aro kunuba toh point olop loi kena hali kena ase. Etu khan sa time te ami mon bikha. Aro moi suku pani ula. Etu pra moi eko nopucha manu aro pap kam toh bishi experience kuri kena thaka. Etu papi manu khan nimite Isor toh kiman bi tai tension kurise. Aro tai laga life toh kiman bi sacrifice kurise. Etu khan bhabna kuri kena ami bishi mon bikhai kena etu Bible khan sai ase. Apni khan bi jaga jaga te enika loi thakibo. Etia Passion Week enika loile bi alag time te loa nishina nohoi, hoile bi mon di kena apni khan pra etu Bible sai kena enika lobole dibole mon ase. Kile moi bi enika mon bikhai kena etu khan sa time te ekdam mon dukh lage. Aro apni khan nimite bi ami prarthana kuri. Moi laga bacha khan pra loi kena Moi laga family pra loi kena, ama khan bisasi manu khan etu Isor laga morom toh thik thak nabuji kena, achanak pra muri jai kena, norok pungchibole khan laga life bhabna kurile bishi mon dukh ase. Etu pra alag time te Passion Week loa nishina nohoi. Etu week pra toh ami khan blessing pai kena thakibo koi kena ami bishi asha ase. Etu pra apni khan kiman jun pra etu Jesus Christ laga etu Passion Week etu March, April ketia ahibo, mosum bi enika morom ase. Aro ami khan laga Jesus Christ laga history khan aro etu khan bhabna compare kurile bishi morom din ekta ase. Etu karne apni khan sob pra Isor logote bisas kuri kena enika loi kena ahile bi aji etu sal nohoi he bishi, etu sal laga Passion Week ke bishi bhal nishina, aro etu sal laga Passion Week ke bishi bhal hua nishina enika lagi. Etu karne ami khan ketia bi alsi nohoi, 1999 enika years enika jaile bi Jesus Christ laga history pra toh ketia bi alsi nohoi, ketia bi enika amoni nalage. Kunba khua loa pra toh, kunba history khan pra toh alsi lagi jai. Hoile bi Isor laga history pra toh ketia bi alsi nohoi. Etu karne ami khan sob pra mon di kena Isor laga kotha mani kena thakibo de koi kena moi etu, moi laga mon te etu ekdam yate ahi kena manu kun bi aha nai. Etu pra moi ekla ahi kena ase, enika ekla ahi kena moi Bible puri bole thaka, aro moi message bana bole thaka, etu nabanai kena moi ekla yate enika buhi kena alag khan laga video khan sa pra toh moi message ekta apni khan logote advice kura nishina. Ami khan sob etu prithibi te manu kiman jun ase etu majo te Jesus Christ logote ami khan worship kura khan toh etu week toh bishi ami khan nimite dangor ekdam para din ekta ase. Etu karne ama khan nimite etu important week ekta ase. Etu pra alag time nishina nohoi kena etu Good Friday aro etu Easter Sunday toh ami khan sob nimite blessing kuribole dibo koi kena moi etu message khata pra apni khan logote samjhai di ase. Kiman jun pra hunise, hunia khan sob apni khan ke Isor pra asis kuribi de koi kena etu janai di ase. Ami khan next video te log kuribo. Thank you. God bless you.